Pole. Amache alei biikab Soin Sikowet ak Kapcherengeti kwa jumla poleni. Ak kwek tugul akot mashabiki chechoket, meche ketakemwa mutyo eng shabiki nenyonet Gloria Man eng olimbo Kaptumo, Gloria Man ak family tugul nekoibet werinwa. Ketestai kemwae mutyo mising takiborosteiwo kelen akune tetutik che tokyingei anan tetutik chotok chemite tai. Ketestai kemwae pole eng shabiki nenyonet Gloria Man. Kakeweke kebeberta noto nebo ang'wan. Kikere SMS chekwoke kemwoe kongoi, tach kongoi noton nekilen Mama Angel eng olibo Kabianga. Kale makiutie mheshimiwa eng boisiet noton neyoe, ako kikere eng gaa boisieng'ung eng olep gaa. Kongoi mising Mama Angel eng olibo Kabianga ak akwek tugul choto che kaker messages chekwoket eng studio. Kale mheshimiwa kongoi mising eng boisiet noton ne iyoiwech ako onge, kale mi chi nekale nomete kotini koyai kasing'wa ko maisiketi amune sikakoik lazima keker kele kaking'alalen niton. Nelson Koech koyae kasit kabisa ako ng'olole imanit, kimoche kewekyi kongoi projects choto che en constituency noton nebo Belgut. Songo Teta David Chepkwony Orembe eng Belgut constituency ko alak kityo eng messages choto chekokanyoru. Asikobit kebendi barak keng'alalen akobo sukulit noton nebo Starehe Girls. Ko kimi labatet nekikakiyai, makuiyo biik kole kiba nee labatani mheshimiwa? Kongoi, Triza, ak amache awekyi kongoi bororiet tugul nekikabwa sikotoret. Starehe Boys ak Starehe Girls ko sukulishek chekikitech en Belgut. Ako kiande rabishek ya kutosha. Sukulishechu kobo lagok chematindo, kinamen lagok chematindo sigik. Mi lagok che mara koribe batiemishek anan ko bomorishek. Kimuti chekaindo marks 300 keba barak. Ak kisomesan for free from form 1 kotar form 4. Ko kinachute ko Starehe Boys ko kindo lagok 15, Starehe Girls ko kindo lagok 20. Nguni ngeng'ololi ko Starehe Boys ko indo lagok zaidi ya 500. Starehe Girls ko indo lagok zaidi ya 600. Lagochu chechang komokyingei toretet, alak komotindoi sigik, alak kotindoi sigindet agenge. Ko kokityem tam aliponchini school fees tugul from form 1 mpaka form 4 free. So nome kityo lakwet handbagit ak kwo sukul. Kingokaker ale kamach sikitya konyikisit en rabishek chekinemu chebo bursary, akere ale kalya macheng choronok ak tilyangutik siketoretkei tugul kibagenge in a form of marathon. Marathon ko ki sikerwai marathon ko sikiborchi lagok uinwek chekibune asikibelis. Marathon ko makit ne rahisi. Yon kelabat chito ko ibune ng'woninwek chechang, ibune koik, nan koonin ng'okik, nan kolyan, tar isucceeden, kor itore, ko you will have achieved what you want. So kiamoche aborchi lagok ale determination, focus, you know, are some of the things chenyolu en maisha asisucceeden. Ko kiamoche kityo aborchinen lagochu bo Starehe. Lagochu kora ko kimamoche kekuren sukulit noto kele bo orphans. Ale amoche aintegraten, amutu kora chebo community, amun kakonam kotesak sukul kokaranit. Keyai marathon. Kotoretech Mungu en last year ko kikiyum zaidi ya milioni 12 chekikitoreten ngunon ketech dormitory en Starehe Boys ak Starehe Girls. Tesetai kenyini amoche ayai marathon inoto kora asikochang'a lagok, Triza ak Boaz, chekimuchi kimut ketoret. Chang biik chemokyingei toretet. Kikose ot nekwaname anendet nekalelen kwanamen Kapnandet ak nekianamen Kapchelu chebendi Alliance ak Mang'u, ko kianemu rabishek chuk alipanen. Lakini ko ma sustainable alipan anendet. Okot ane ko matyan as kele ne kachang rabishek chekamuch koam emet. So alak ko lazima keker kele kakimuch koba Starehe noto. So kenyini, ako kaimwa okwek kole onyotoreton kokas. Amoche ale yo kimoche keyai marathon nekararan nekitoren dormitories ichoton chekoatech, ak kotaketesen ot classrooms ak alak, sikochomwech Kamuktaindet ketes lagok chebwone akot nda nyi 1000, kosomoso lagok kyok, akokosto shida chetindoi families chechwak chebunu. Okay. Nekobo kotini, kalya mobokokyi boisiet, amu kaimwa, lakini ketini yoton ne mheshimiwa amun mi chito nekasir message. Namwa kora kuni, Starehe Girls ko lagok chebendi university. Sinai ile makitangoi kora. En lagok chekoome, ko 60% en lagok chekoome kobendi university. Kitinye lagok zaidi en Starehe Girls che zaidi ya 40 chebendi university. Lagok chon tugul, nai ile alak komotindoi akot sigik. Ko kakinomchi chito maisha kokararanit. Ng'alekab kotini, kakamwa komie, ko uon kanai weri kabo Bomet nekikuren Katiba Man. Kit nekamwa. Kale ak boyondet nekabo Narok. Kale kotini ko chang tuguk chetelelsie chebo serikali. Makitwa kotini. Koking'alalen kityo kotini. It is a very good conversation. Keng'alalen. Kamwa ale king'ololeni kot ane amayai kasit. Kangobiru sahi Kapnandet anan ko chito age. Mi age netakeburi en ireu kobiru akine kole, "Aa, chichon komayoe kasit," which is okay. Na kole age nae, kimwa kole king'ale, kilyan. Ko it is, anan kole kekas chito nekabir en Narok. Ak kole nan komwa president tuguk, Lakini maitwoisie. Makamwa kunoto. It is criticism. It is okay. Sikenai kele makosa ko miano. Kicriticize-ni executive, echek MPs ke criticize, president komi executive. Ke criticize-ni. Ane ami bunge, ke criticize-ni ko ki legislature. Amune si kotini mamache keng'alalen echek? Why? Ako icheket komaindoi tenure. Echek yan kayai kit nemakararan, kotindoi kelchinet raia kowonan en uchaguzi nenyone after kenyisiek 5. Arap Ruto ak serikali nenyin yan mayai boisiet, kewonen kenyisiek 5. Judiciary ko they live in perpetuity. Ibure kipkoi, tatun koyosit chito. So kaketeb kele, maelewan bichu, mami kiy netesetai. Kakeng'alalen nguno chito kole mi corruption jeshi. Kiliponi silingisiek 400. It is good keng'alalen kunoto, sikenai kele kinyoito ano. Lakini kalyan chu bo judiciary momoche keng'alalen. Lazima it is a good conversation. Kimoche kenai kele ng'o choton cheome osoya en judiciary sikoyait. Amoche amwaun, ndo karon konye nekokilen kong'wong Triza, inye mokemochin en gaa. Ko kikepcheun mbaret en kong'wong. Ile, kenyekewonin cheotupche ak kole acha mami mbareng'ung. Ano ole isoren justice, ma kotini? Ani kot kobo kolipan chito kotini any, ak koan kotini kole Triza ko lazima kewonen, ako mbaret nekoitegemeane noto. Kikoumionso biik chechang en tukuk cheu chon. Insurance. Bichu bo boda boda nan kobut en boda boda. Kowirta boda boda chito, kole insurance kelipan chitab boda boda 1 million. Ibinyoru chito nekaba konam rabisiekab chitab boda boda, abokonde mabuket, mara ko okiliot nekabunu anan ko kampunit nekakiyokunen. Kobokonde mabuket rabisiek. Ko kot, aya, abo kokokoshin ak judge en kotini. Chichi ko kikoumian, kikorue ng'weny en gaa, amatakonam rabisiekyik. Is that justice? So lazima kenam keng'alalen kele mi tukuk alak akichek chekikwai kotini, chemokororon. Ako mokile tukul, kakile mwa kityo kele mi judges chekororon, sikomi tuten kora cheyachen. Eng boisiet nebo barak, Mheshimiwa, national government ketoroti ang dakikaishek cheitinye komakosire 5 eng yo, kere biik president ko CEO nebo Kenya. Mara mutai komemuchi president kwo olimbo Baringo koro kole une boisionik olimbo Elgeyo Marakwet kobate mite CEOs chebo counties choto ko governors chokere ole kaita boisienwa, kekere kora kele une president noto nebo emetab Kenya. Mangen ale eng rani, eng nwokindo kityo, ndakilen eng'ololchi governors chebo kutitab Kalenjin, chekasin eng betutab rani, asingoyai boisiet nebo national kotou kokichek boisionik olimbo mashinani. Governors chechang koyoe kasit nekararan. Chon kimwoe imanit, kae kityo manyoru rabisiek en kasarta. Mi alak ine kora che chorik, sikomi chekororon. Mi project chekere koyai governor, ku governor nebo Bomet. Kwakere amut kalaunchen a very good program nebo kikochi rabisiek more than 100 million che disbursement nebo bursaries. Kotoret lagok chemokyingei ng'alekab somanet. Kibikeyai kora en Kericho uon karon koyae raini, kastam raini, ya. Koyae governor nenyon en Kericho. Tukuk chono chekororon. Kimoche any kelenchi governors kotakoboisien rabisiek kora more prudently. Ketech sipitalisiek, ketech health centers. Singotoreti president koaku health promoters, ketinye health centers cheyomegei ako chetindoi kerichek. Ko akot governor nebo Nandi, Governor Sang, has done a perfect job. Kot en kerenyun, ako tuamwae ko ane, chang kasisiek akot Uasin Gishu, akere kaitu governor ne mpya akotesetai boisionik chechang. Governor chechok kwa jumla kikimiten Baringo en Kimalel Goat Auction, akere kasit neyoe kora akot Cheboi. Governor chechang chechok ko kororon, yoe kasit nekararan. Koek kityo sait age mara nan kochelewan rabisiek kotiengei uinwek chekitinye en serikali ak ine. Kimoche ke-encouragen sikoyai projects che outliveni time. Projects cheu sipitali. Ne kan kaitech ko kaiwal that area. Ng'alekab oratinwek, kemaintainen oratinwek chekororon, ak keyai kasit nekararan. So generally our governors komoche kityo sikecherekei. Ako among'u ale MCAs kotindoi better view of those governors than I am in the national government. Okay. Okay, angen ale. Kaketarate. Yes. Ketiakten Mheshimiwa. Kimiten betut nebo 12 en 2024. Ng'oliot nebo let en biikab Kalenjin ak Kenya mzima kebendi kenyiniton. Amokyini bororienyon kit age tugul nemie. Amoche keyai boisionik bororienyon. Ongekun biik cheikilekei. Bichu bo tulwet chekisindonigei tugul komi taa. Ongekun biik chekitinye benkisiek, ongekun biik chekitinye rabisiek cheyomegei. Matongekun biik kila chekinyolulsotin, kimoche kecheng rabisiek. Nikamwa ale ongoek kenyini, kenyit nekiwalakse koik bororietab Kalenjin, ak keng'alal kipkutina, ak keker taa ole kere biik alak, ak kewal sobetab biikyok chekindochini en boroindo nekokonech Kamuktaindet ak kokonech president nebo bororietab Kalenjin en kenyisiek 10. Mongeboisien en siasa chebetos, ongeboisien en boisionik chekororon. Biikyuk chebo Belkot, ko kwamwowok ale ane kenyisiechu kitinye, komatinye time nebo ng'alekab siasa. Amoche aywak boisiet nekiokonon. Amoche atech sukulisiek. Amoche ande lam panganutik che kwapangan en lam ne amoche andechi biik chuk chebo Belkut ko total ko 67 kilometers. Amoche aborchikei, matinye time nebo ng'alalet. Amoche asir lagok chok en army, amoche asir lagok en police, amoche asir lagok en Kenya Railway, amoche asir lagok en KRA. Amoche aker ale kakiwal sobetab biik chok. Amoche koyai kandoindet kiyoton en korenyin akine. Kwakere amut ruen bendi biik bokokere kasisiek cheyoe Ndindi Nyoro. Kalya sikeng'et ak kemande bikeker olda age ak ketinyekei echek kandoik chekimuche kecherkei ak keyai boisionik. Ongeker biik cheyoe tukuk cheyoe Ndindi Nyoro, ongeker cheyoe biik alak, ak kinyikeyai the same same thing en Kenya, en gaa. Matongo bikekeroten tukuk cheyoe emotinwek alak, bare kakiitu gaa, ko tukuk cheking'ololen ko kingpin. Kingpin komawale sobetab chi, ng'alaletab kingpin. Chito ne kingpin ko chito nebo maendeleo, newale sobetab biikyik. Biikab Belkut okonon chomchinet, ayai boisiet, ak amoche amwok ale en kenyisiek chebwone, ngobure uchaguzi nenyone, okere boisiet nekakeyai nekararan, nebo maendeleo, ak kewal sobetab biikyok chekindochini, ak kewal sobetab bororiet, ak kwa jumla, kewal sobetab biikab Kenya, kot ko kakowalak temisiet, kowalak ng'alekab tukuk tugul chekitinye en olimbo gaa, ak keyai kit nekararan. Ongikochin nebo mwisho, nebo muhimu. Yes. Ongikochin tekisto biik chekikokochi president nafas koek biik cheboisiechin ak chetoreti en serikali. Ongikochin nafas ministaek, ngobwa ministaek ongikochin nafas kong'alal, ongikochin nafas ministaek komwa mpango chetindo. Ngewaken kandoindet kunon, amoche sokerchike biikab tulwet anan ko biikab olda age, mawaken biikwak. Mi betut nekekure ketaban ak kemokot chito. Matokoeku biik chekiborkoni ng'alek. Ngewaken chito, kou chito nekakiwaken minister, komebwat ile kewaken minister, kewaken president ilenchi, inye president komekostoi, kikonech chito nemokosto. Ko you are actually doubting the ability of the president in selection of his cabinet. Ongikochin nafas president nenyon, ak kikochi nafas biik chekikochi boisiet, koiwek boisiet nekararan. Okay. Jumla, amokyini chito age tugul mieindab borto, ak bichon tugul chewendot nyasutik ak ng'alekab mutyo, ko kobun ane Nelson Arap Koech, amokwok kiy age tugul nemie ak alenen pole, konyon sikoberurok Kiptayat, kimi tugul kibagenge, woi tugul. Kongoi neo, okikas kemwoe kongoi mheshimiwa, amu kainyo, angen ale kaile mewendi koloit, mara kakokonech hakikisho kole makwendi koloit, yes, amu ingele ya kiwe koloit kochang ng'alek ya keitu, lakini ya inyone, mara arawek 2 yo, kole ya mi ng'olyo, bas, ko kong'ering'itu ng'alek. Mache kele kongoi mising. Kiweksei komalo asikobit ketestai. Yes. Kakile kongoi, kale kotab Rusi nondo kakoit kwenet kotab Rusi eng Kilimokab Nandet. Chu amwoe ane ko direct. Ma kot aenge noteche. Ko kasari en Belkut anyoru kityo kot netokoindo nau parachute chini ak atech ne mpya. Alright, kongoi mising Councillor Maritim eng Kilimbo Nandi, asante sana. Kongoi mising, kiweksei eng komatya ak akituk chotok ak mheshimiwa.